Aji la video tu hoile PM Kisan 19 installment pabole sob manu para jani kena ase. Etu nishina ketia moikhan Google te search kurina saile yate dikhi pai ase 19 installment February 24 te release kuribole sob jaga te dikhi pai ase. To yate koa nishina etu mahina 24 February te PM Kisan 19 installment dibole ase. To etu la benefits lobole paribo na nai status ekbar check kuri sabo. Aro apni khan kunba channel te notun ase koile subscribe kuri kena notification all te rakhi dibi. Enia kurile moi notun video hala time te apni ke age punchi jabo. Google te jai kena pmkisan.gov.in likhi kena search kuri dile PM Kisan la official website first te link ahi kena ase, etu ke click kuri dibo. Yate tu hoile etia tak 19 installment update kura nai. Etu tu 18 installment 5 October 2024 te pai ja la dikhai dia la ase. Yate tu hoile paisa pabole 5 din age update kuri kena pai jabo. To age te koa nishina etu para 19 installment benefits lobole paribo na nai, eku problem ase na nai, status ekbar sai sabo. To yate para eligibility status te saile land seeding no ase, hoilebi etu karne eku chinta kuribo nalage. Aro Aadhaar bank account yes ase, eKYC bi yes ase. To yate 19 installment nimite eku problem nathaki kena credit hobole hi rukhi ase. Aro latest installment details te saile FTO no dikhai ase, hoilebi etu Kisan la paisa ahibole 3-4 din age para etu bi yes hoi jabo. Aro yate land not seeded dikhi ase, etu para bi eku problem nahibo. Aro payment mode tu hoile through Aadhaar linking account te credit hobole ase. Aro apni khan kunba ajikali majo te bank account aro Aadhaar linking kuri kena ase, nohoile kuribole ase jode installment pabole kam se kam 15 days age para etu khan sob kuri kena thakibo lage. Nohoile etu para installment napai kena next 20 pa time te hi 19 aro 20 mili kena ekelogot pabo pare. Kile koile Aadhaar bank account status yes hobo lage. Etu Aadhaar bank account update kuribole time lobo pare. Hoilebi ketia Aadhaar bank account aro eKYC etu duita yes thakise koile next installment ketia dibo etu time te eki mili kena pabole ase. To koi kena aha nishina etu khan sob age para kuri kena rakhile bhal hobo koina janai di ase. To aji la video yate khotom kuri di ase aro majo te kiba kibi changes hoise koile moi apni khan ke update kuri dibo. Aro aji la video bhal lagise koile like kuri na manu khan ke bi share kuri dibi koina etu bi janai di ase.